Kâo bơni kơ abih bang met nong ayŏng adơi. Tơ anŭn jing wĭt wah krăp ih ƀuh Siu Lan yua quay khám phá samơ̆ ră anai Siu Lan quay pơƀuh pơtă đa gah khŏp, gah khŏp gah plei Mrŏng Yŭ pô mơ̆n anai, gah khŏp, nhà thờ khŏp tổ chức ñu, gọi là tổ chức ñu wir sang, wir sang jơnum kơ ñu. Tổ chức ñu wir sang jơnum jing, tổ chức ñu mă sang jơnum jơ̆ng, ñu iâu laĭ sang jơnum kơ ñu. Tơl ta lăng ră anai, ding ta lăng kơ anih wa ñu suang čăp čeng čeng ih. Tơdah hlâo ta nao khám phá met nong ayŏng adơi ta ih. Tơdah ta mơ̆ lăng kênh YouTube Siu Lan thì met nong ayŏng adơi ta bấm ha, bấm đăng ký kênh. Tơdah mơ̆ theo dõi kênh ta bấm chuông, ta bấm đăng ký kênh ta để nhận được thông báo video mơ̆ng Siu Lan đăng ha. Tơ anŭn kâo bơni met nong ayŏng adơi, bắt đầu ta nao khám phá nao. Let's go. Tơ anŭn met nong ayŏng adơi ta jing ră anai ta khám phá mơ̆ng klăm anai lah mơ̆ng khŏp ñu tổ chức là ñu iâu laĭ kơ jing sang nhà thờ kơ ñu anai, anai. Lăng anai lăng čeng. Ƀañ, lăng. Anai, ta nao anai anai. Đây, kơ ñu lăng čeng, lăng čeng anai. Anai rơgah lah lah. Alah, kơ anai pơ ơi lah. Sang jơ̆ng ah. Ƀu tŏ kơ čang kơ. Hă? Kơ tŏ kơ? Hă? Betul ah. Alah, alah. Quay giới thiệu. Quay, ih tăng ră ruai. Klăm anai, mơi đón khách, mơi čơkă tuai, čơkă ƀing tơ mơi tơ e tơ yŏng. Anai là nhà thờ anai xây dựng từ năm 2012. Anai ñu hoàn thành 2023. Anai nhà thờ Ia Ly. Abih bang abih grê mŭt hrŏm. Anai nhà thờ anai nao plơi mă. Anai ta hmâo pran khăp ră anai ta rai pơtŭm abih grê ta anai abih bang ta. Ră anai đĭ sang jơnum, ta pơyơr sang jơnum ră anai. Kâo ră thâo hăng đôč, bơni abih bang ta. Yơh, yơh, yơh. Anai ră ta kơ anai. Plơi, plơi. Či tui plơi, či sa. Plơi anŭn sa hơdơ̆. Ƀing ƀing ƀu ña tơngan, đah ơi. Ơ, mă tê ƀu ña tơngan ôh. Đah mơi suang ƀu yơh. Tơpă ƀu mă ña tơngan, hơdơ̆ kơ ña tơngan. Ơ, mă tê kơ ña tơngan, đah ơi, mă tê kơ ña tơngan. Alo. Kâo kiăng ră thâo kơ ƀing kâo. Ƀing tŏng jing hăng ƀing phung Mi anŭn. Ƀing ta tŏng jing hăng suang čơkă tuai anŭn. Anai anai mơ̆n hă. Pơanăp sang jơnum. Anai anai. Hă, ƀing ta pơprăk kiăng anai. Ƀai, dŏ ƀơi kơnăp sang jơnum. Tơdah anai lah. Thâo. Ră thâo brơi khul jing plơi mơngŏ. Ta tŏng jing ta čơkă tuai tĕnh. Hă, mơ̆n anai. Anai čang iâu kơ ƀing lu kơ tăng sang, wơi ngơr amăng lăm anai ta pơprăk brơi mơ̆n. Alo đi. Alo. Alo. Sau bữa ăn chúng ta có tiết mục văn nghệ của các làng chúng ta hãy chuẩn bị, rồi mình đi vào phần diễn văn nghệ. Mơ̆r, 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 čang ñu tŏ dŏ, ƀơ̆ng, ƀơ̆ng, tui plơi, tui ƀuôn, či ƀơ̆ng ah. Ƀơ̆ng mơ̆r ah. Jing čang tŏ ñu ah. Tơ jơ̆ng či pơtơi, či nao ƀơ̆ng, čang pơčeh đôč čang plơi či hŏ. Tŏ ñu ah. Ñu tŏ dar đa, brui či tơ anai, tŏ dar đa anai, tŏ dar dih tŏ tơ anŏ. Jing čang plơi Mơnơ̆ng Yô pă, jing čang plơi Wơ̆n pă. Wơ̆t dơ̆ng kâo rơkâo kơ abih bang ƀing ta, cộng đoàn ƀing ta, ta rơmet ƀing ghế hŏ. Anŭn là ghế nằm trong sân khấu, tí nữa mình diễn ra về là mình dọn dẹp hết cái ghế để mình phục vụ cho cameraman hay là phục vụ mình đưa mẹo. Rơkâo abih bang ƀing ta dọn dẹp ghế cho sân Hăng rơkâo các đoàn của giáo xứ mình lên sân khấu đây, mình chuẩn bị nhá. Anai, khul kơ đoàn, hŏ, kơ đoàn ta chuẩn bị hlâo ah. Anai, ta dơ̆m tĭt mŭk ta, ta sang ta anai, ĕt tơ đôč, ta nao ƀơ̆ng huă mă. Ta nao ƀơ̆ng huă, ta rơmet gơ̆ng lu kơ grê anai hăng kơlah. Ta ƀu dưi lĕ ñăk ta teo hŏ, ta ƀu dưi ñăk ta teo, ƀơi ta chuẩn bị tĭt mŭk ta sang hlâo hŏ. Kính thưa quý cha, quý sơ, quý thầy, quý tu sĩ nam nữ, quý ân nhân, quý khách xa gần và quý cộng đoàn. Chỉ còn ít phút nữa, đêm hoan cao mừng lễ khánh thành nhà thờ giáo xứ Ia Lê của chúng ta sẽ chính thức bắt đầu. Trân trọng kính mời quý vị ổn định chỗ ngồi và mình múa cùng điệu xoang Tây Nguyên để chuẩn bị thưởng thức các tiết mục hoan ca mừng khánh thành nhà thờ giáo xứ Ia Lê. Đi sang jơnum ta. Tơ tui ta tŏng suang kơ pơboh anai. Tơguan, lu kơ ta pơprăp ƀơ̆ng huă. Plơi lơi, mă hơwơl, grê lă, plơi ta klâo mă plơi kơ mâo, yăt ia, ia li kơ mâo. Plơi lơi mă hơwơl. Hơboh plơi hơmĭ đôč. Hơboh plơi hơmĭ đôč. Sa plơi yŏng ngă đôč, tui bôt. Hơboh plơi lơi mă hơwơl, grê lă, ta klâo mă plơi kơ mâo, mă ia li anai. Ia li kơ tơ. Người Tây Nguyên không thể thiếu những điệu múa cồng xoang, múa chiêng. Rất là một điệu múa rất là đặc biệt của người dân Tây Nguyên. Từ xưa xưa đã có những điệu múa này và tồn tại tới bây giờ. Và những cồng chiêng được UNESCO công nhận là di sản phi vật thể. Trong niềm hân hoan mừng vui, lời đầu tiên chúng con không thể quên được lời cảm tạ. Tạ ơn Cha, tạ ơn quý thân nhân, cảm tạ tất cả mọi người đã góp công xây dựng và hoàn thành nhà thờ. Xin Chúa trả công bội hậu cho những người, cho những sự cố gắng của chúng ta. Gah anai kơnăm biă phim Hoa Điên anai. Hă? Quay play yơh hă? Alah. Ơi, lăng lăm kơ lĕ, ha. Lăm kơ lĕ kơ phat đa kênh Siu Lan, ha. Và trong khi biểu diễn, các làng chúng ta có thể mời khách về với mỗi quầy của chúng ta, chúng ta bên cạnh nhau, do bên nhau, Đêm nay không say cũng phải về để chuẩn bị cho lễ ngày mai nữa. Qua những tấm kèo mà chúng ta có thể bày tỏ được. Và xin thưa chúng ta, những ai mà muốn ngồi trước, chúng ta cứ lấy ghế ngồi đằng trước. Ƀing ta djŏp dŏ, ƀing ta nă, dŏ pơ anăp sang jơnum. Ngay giờ đây, các bạn trong đội rước lễ trong ngày mai ra đằng sau phòng áo để gặp thầy ngay lập tức. Xin cảm ơn. Anai wai, ƀing đội rước lễ ta ra sau nhà thờ gặp thầy Giang ha. Gặp thầy Giang ngay bây giờ luôn. Tơ anŭn či kâo quay pơčeh video tơ anai wah, yua anai mơ̆t kala tơ̆ng, samơ̆ rai kala tơ̆ng ta lăng kâo quay khám phá pơ ta, kơ ñu ñum suang, rai kala tơ̆ng samơ̆ ñu suang mơ̆ng klăm anai kruh rai glai wah. Anŭn ha, ta lăng rai kala tơ̆ng ha. Bye bye.